Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Высокія надоі і якасць малака. Высокатэхналагічны малочна-таварны комплекс адкрылі ў Жлобінскім раёне. Рэабілітацыя земляў і здароўе насельніцтва. Беларусь і Расія распрацавалі шостую саюзную праграму па пераадоленні наступстваў чарнобыльскай аварыі. Бяспека пачынаецца з пільнасці. Запушчаны сэрвіс для праверкі акаўнтаў на махлярства. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Наваселле з вытворчым размахам. У гаспадарцы «Папаратная агра» адкрылі новы малочна-таварны комплекс. Гэта не проста сучасны аб'ект, а высокатэхналагічны цэнтр, дзе стаўка зроблена на аўтаматызацыю і максімальны камфорт для жывёл. Ці паспрыяюць новыя ўмовы надоям і чаму гэты аб'ект называюць інвестыцыяй у будучыню раёна, раскажа Таццяна Пеменёнкава. Маштаб, які бачны здалёк. Новы комплекс у «Папаратным агра» – сучасны стандарт жывёлагадоўлі. Праект разлічаны на ўтрыманне каля 750 жывёл. Кожны метр прадуманы да дробязяў. Жыццё ў гэтым аграпалацы закіпела яшчэ да афіцыйнага адкрыцця. Вытворчасць не церпіць паўз. І вось аб'ект урачыста ўвялі ў строй. Наваселле ў такіх маштабах не даруе мітусні. Камплектацыя аб'екта ідзе ў рытме плюс 50. Менавіта столькі новых кароў прапісваецца тут штомесяц. Аншлаг чакаецца праз год і 7 месяцаў. Такі тэрмін закладзены ў дарожную карту. Гэты час патрэбны, каб сфарміраваць ідэальны статак і выйсці на рэкордныя паказчыкі. Сегодня мы видим, что в цехе раздоя мы сегодня на одну корову мы доим 27, 27,8 литров, но уже в основном в цеху производства молока мы уже после 100 дней мы сохранили объем производства, даже увеличили добавлено. Сегодня получается 29,8 литров на одну корову. Сорт экстра, конечно же. Срок окупаемости данного объекта по бизнес-плану 15 лет, но опять же, учитывая то, что мы должны как бы раньше окупиться, да, и выйти уже на самоокупаемость, то мы планируем снизить это до 11-12 лет. Хочаш хуткай акупнасці, беражы статак і трымай планку якасці. У гэтай аграрнай задачы шмат зменных, але падмурак заўсёды адзін – якасная кармавая база. У «Папаратным агра» гэта разумеюць літаральна. Кожны кілаграм корму павінен працаваць на здароўе жывёлы і якасць прадукту. У канчатковым выніку менавіта ад таго, што сёння ў рацыёне ў буронак, залежыць, наколькі хутка праект верне ўкладзеныя ў яго сродкі. Имеется несколько ям для хранения кормов. Значит, корма закладываем, ну, тоже как бы кормимся сами. На данный момент 4 ямы, а всего предусмотрено на 6 ям. Есть склад для хранения комбикормов, он закрытого типа, туда доставляются комбикорма, и там хранятся, чтобы не под открытым небом, как бы сказать, чтобы как бы, это тоже немаловажный факт. Металургія і жывёлагадоўля, здавалася б, розныя сферы, але ў Жлобінскім раёне яны працуюць у адной звязцы. Гэты комплекс – вынік шэфства беларускага металургічнага завода. Падобная кааперацыя – той самы шлях, на якім не раз акцэнтаваў увагу прэзідэнт. Горадаўтваральныя прадпрыемствы сёння выступаюць лакаматывамі не толькі ў сваіх цэхах, але і ў полі. Такая падтрымка дазваляе аграрыям будаваць палацы для пагалоўя, а заводу бачыць плён сваіх інвестыцый на сталах жыхароў усёй краіны. Промышленные предприятия сегодня должны помогать сельскому хозяйству, и в любом случае это в рамках той же программы развития Гомельской области, в развитии сельского хозяйства это решение было принято, было поддержано и руководством области, губернатором, и в том числе мы были включены в ту же программу, которую утвердил и глава государства в части строительства данных комплексов. Поэтому мы здесь не ставим задачу, что эта ферма поможет нас в каких-то показателях, а наоборот, мы считаем, что это какой-то определенный вклад, да, промышленного предприятия именно в развитие сельского хозяйства нашего региона, нашей страны. Комплекс у «Папаратным агра» працяг вялікага марафону будаўніцтва. Да 2030 года ў Гомельскай вобласці плануюць адкрыць каля 30 аналагічных сучасных малочна-таварных комплексаў. Таццяна Пеменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Бяспека грамадзян і адраджэнне пацярпелых тэрыторый у цэнтры ўвагі саюзных парламентарыяў. Сёння на профільным семінары агучылі дэталі новай сумеснай праграмы. Фінансаванне складзе да 2 мільярдаў расійскіх рублёў. Асноўная мэта — не проста рэабілітацыя зямель, а стварэнне камфортных і бяспечных умоў для жыцця людзей. Якія напрамкі стануць прыярытэтнымі на бліжэйшыя гады, раскажуць нашы карэспандэнты. Першую саюзную праграму па пераадоленні наступстваў аварыі на ЧАЭС запусцілі ў 98-м, праз чвэрць стагоддзя на старце шосты этап. Тое, што пачыналася як экстранныя меры, ператварылася ў выразную стратэгію. Мэта нязменная: зрабіць жыццё на пацярпелых землях не проста бяспечным, а паўнавартасным. Сегодня мы видим и контролируем все. Часть наших пунктов направлена и вне, на сопредельные территории, где находятся атомные станции. Например, Игналинская, которая вроде и закрыта, но ведь там все еще осталось, есть ядерное топливо. То же самое Чернобыльская, Ровенская, Смоленская. То есть фактически мы мониторим ситуацию не только внутри страны, но и снаружи. Я уже не говорю о территории, которая находится вокруг нашей атомной станции. Сегодня это современные подходы, подходы безопасности. Новая шостая праграма — гэта паўнавартасны план на будучыню. Мэта — ператварыць пацярпелыя раёны ў тэрыторыі поспеху, дзе эканоміка і сацыяльная сфера працуюць на ўстойлівы вынік. Галоўны прыярытэт — здароўе. Адзін з ключавых напрамкаў — укараненне адраснай высокатэхналагічнай меддапамогі. Гэта значыць, што самыя сучасныя тэхналогіі і унікальныя аперацыі стануць яшчэ больш даступнымі для кожнага, хто ў іх мае патрэбу. Ежегодно у нас по программе проходит лечение, реабилитация и оказание высокотехнологичной медицинской помощи более тысячи человек. Прежде всего, хирургическое вмешательство. Наиболее спрошенные вопросы сердечно-сосудистой патологии. Гомельский научно-практический центр радиационной медицины и эндокринологии — наш партнер по совместной деятельности в рамках союзного государства. Здесь у нас тесное общение и по научным программам, и по обмену опытом на протяжении уже нескольких десятилетий. У рамках абмеркавання важнейшых этапаў жыццядзейнасці удзельнікі семінара выпрацавалі пэўныя рэкамендацыі для далейшай працы. Па сутнасці, на пацярпелых тэрыторыях закладуць падмурак новага жыцця. Будуць сфарміраваны планы мерапрыемстваў па развіцці інфраструктуры і стварэнні новых працоўных месцаў. Тым больш, што і дагэтуль зроблена немала. У нас выстроена целая система мер по поддержке населения, пострадавшего от аварии. За эти годы построено практически 70 тысяч квартир и домов. Проложены тысячи километров водо- и газопроводов, заасфальтированы улицы и дороги. За это время более 100 объектов, садики, школы, медицинские учреждения построены и реконструированы. Шостая праграма саюзнай дзяржавы ўжо зацверджана двума бакамі. Зараз дапрацоўваюцца дэталі. Рознабаковае ўзаемадзеянне будзе ўключаць пяць кірункаў: ад медыцыны да вяртання забруджаных тэрыторый у гаспадарчую дзейнасць. Але супрацоўніцтва саюзнай дзяржавы ў рамках ліквідацыі наступстваў не абмяжоўваецца выключна агульнымі праграмамі. В рамках союзного государства у нас есть отдельное мероприятие – это оздоровление детей, которые проживают в пострадавших районах и России, и Беларуси. Эти дети ежегодно у нас посещают санатории за весь период. Вот в рамках союзного государства данного мероприятия прошло оздоровление более 30 тысяч детей. И в этом году у нас также запланировано это оздоровление, будет примерно оздоровлено 1050 человек. Примерно такие же показатели были в прошлом году. Шостая саюзная праграма — гэта не проста дакумент, гэта гарантыя бяспекі і развіцця на гады наперад. Старт практычных мерапрыемстваў намечаны на канец гэтага, пачатак наступнага года. Рэсурсы вылучаныя, задачы ясныя. Цяпер справа за рэалізацыяй, каб кожны укладзены рубель прынёс рэальную карысць тым, хто жыве і працуе на пацярпелых тэрыторыях. Тацяна Пімнёнкава, Вольга Канавалова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гомельскі завод «Камунальнік» прыняў дэлегацыю з Архангельскай вобласці. Падставай для візіту сталі экстрэмальныя умовы расійскай поўначы. Пры марозах да мінус 50 градусаў партнёрам трэба максімальна надзейнае абсталяванне. Гомельскае прадпрыемства гатова пастаўляць партнёрам як асобныя і блокава-модульныя катлы, так і перасоўныя транспартабельныя кацельні. Асаблівую цікавасць прадстаўляе абсталяванне на шчэпках і пелетах. Архангельская вобласць — лясны рэгіён з уласнай вытворчасцю біяпаліва. Мы сегодня покажем. Наше оборудование, работающее на газу, на жидком топливе, на щепе и на пеллетах. Интерес у них есть, посмотрим, насколько это уже отразится на наших контрактах. Мы ждем как минимум подписания соглашения для того, чтобы понять, какие у них потребности. И, естественно, это реализация во второй половине года, ну, с поставкой одну-двух котельных. Да, наше предприятие эксплуатирует более 60 котельных на территории Архангельской области. Котельные эксплуатируем на разных видах топлива: газ, дрова, уголь, щепа, торф. У нас есть действующие инвестпрограммы, по которым мы строим новые котельные, ну, и дальше их начинаем эксплуатировать. Поэтому очень интересно посетить и посмотреть то, что может нам предложить Беларусь. Дарэчы, цікавасць да прадукцыі гомельскага вытворцы праяўляюць і іншыя рэгіёны Расіі. У мінулым годзе некалькі блочна-модульных кацельняў накіравалі ў Ленінградскую вобласць. Колькасць іншаземцаў, якія прыязджаюць у Беларусь на працу і вучобу, расце. За 2025 год на тэрыторыі Гомельскай вобласці іх зарэгістравана каля 9 тысяч. Каб дапамагчы ім адаптавацца і адначасова захаваць грамадскі парадак, кантроль за міграцыяй быў узмоцнены. Адпаведны указ прэзідэнта усклаў на працадаўцаў дадатковую адказнасць за замежных супрацоўнікаў. Як сітуацыю маніторыць на практыцы, даведаліся нашы карэспандэнты. Калі ў гасцях добра, як дома. Менавіта такую атмасферу ў Беларусі адчуў Азізджан Хайдараў. Каб пракарміць вялікую сям'ю, зваршчык з Туркменістана на час пераехаў у Светлагорск. У абмен на навык і дысцыпліну атрымаў працоўнае месца, камфортны побыт і добры заробак. Я и сварщиком работал, и электриком работал в Туркменистане. Товарищи здесь, в Беларуси, работают. По их совету приехал сюда, в Светлогорск. Условия хорошие, живу в общежитии, отдельная комната. Коллектив хороший, помогает, советует всегда. Где не понимаешь, подскажет. Если будет возможность, хочу остаться. Для светлагорскага завода жалезабетонных вырабаў галоўны актыў — гэта людзі. Прадпрыемства ў пошуку здольных кадраў і больш за 2 гады прымае ў свае рады замежнікаў. За кожным замацаваны адказны кіраўнік. Я приехала в прошлом году, в месяце ноябре. У меня сын учится в Гомеле, к нему ближе я приехала специально, чтобы рядом быть. Да, зарплаты хватает нормально. Я живу в общежитии ЖБИКа. Мне относятся очень хорошо, работать очень приятно, как у себя в семье. В настоящее время у нас сейчас работает 12 граждан Туркменистана и 8 из Пакистана. У нас довольно неплохой социальный пакет. Иностранцам у нас предоставляется общежитие с отдельными номерами, в которых оборудование кухней. У нас также есть столовая, где они могут питаться. З дапамогай іншаземцаў прадпрыемствы дапаўняюць штат і павялічваюць аб'ём вытворчасці. Адваротны бок медаля — дадатковая адказнасць за гасцей, якую наймальніку неабходна ўзяць на сябе. Выкананне патрабаванняў закона маніторыць пракуратура. Предметы первой необходимости, все имеется. Если мы создаем эти условия, то будьте добры, и вы соблюдайте, естественно, свой режим пребывания и не совершайте правонарушения. У парадку павінна быць усё. Наймальнік абавязаны кантраляваць не толькі працу, але і побыт замежніка. А гэта значыць, што ўмовы пражывання, харчавання і медабслугоўвання неабходна прапісваць у працоўных дагаворах. Асобна правяраецца апавяшчэнне падраздзяленняў грамадзянства і міграцыі. Проверке подлежат не только заключенные договоры и их документы, правоустанавливающие документы, которые позволяют им законно пребывать на территории Республики Беларусь, но в том числе проверяется соблюдение трудовых прав и обязанностей трудящихся мигрантов на месте, на их рабочем месте, ну и в том числе место их проживания. Міграцыйнае пытанне для Гомельшчыны актуальна. Толькі летась выдадзена больш за 8,5 тысяч дазволаў на часовае пражыванне. Разгледжана больш за 1500 хадайніцтваў аб выдачы дазволаў на пастаяннае пражыванне. Ацэнку выканання заканадаўства аб міграцыі далі на абласной каардынацыйнай нарадзе. Прокурорские проверки, которые проводились в текущем году, показывают о том, что имеется ряд упущений со стороны нанимателей. Это при оформлении трудовых соглашений, контролю за дисциплиной на производстве, а также за проживанием иностранных граждан. Есть вопросы связанные еще и с нашими студентами-иностранцами, которые приехали для обучения, но фактически они занимаются трудоустройством, занимаются трудовой деятельностью. Пры гэтым кантроль з боку наймальніка, устаноў адукацыі і праверкі пракуратуры не знімаюць адказнасць самога мігранта. Трэба сачыць за тэрмінамі выдадзеных дакументаў і падпарадкоўвацца заканадаўству краіны, якая дала прытулак, вучобу ці працу. Алеся Федарцова, Аляксандр Швыдакоў, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». На Гомельшчыне ўпершыню стартавала школа маладога кіраўніка ў галіне фізічнай культуры і спорту. У рэгіёне штогод адкрываюцца спартыўныя аб'екты, якія трэба камплектаваць кіруючымі кадрамі. Уводны модуль стартаваў сёння на базе Гомельскага лядовага палаца. 10 удзельнікаў азнаёмілі з праграмай навучання, кожны прадставіў сваю сферу. Першая тэма – асновы кіравання, праблемы і шляхі вырашэння. Я захотел поучаствовать в школе, ну, в проекте школы молодого руководителя, потому что хотел более подробно узнать про спортивную структуру области, также более подробно узнать про нормативные документы в сфере физической культуры и спорта, ну и также, ну, это общение с коллегами, как бы узнать что-то новое, где-то взять что-то для себя. За час навучання удзельнікі даведаюцца, як фарміраваць імідж спартыўных арганізацый і мінімізаваць фінансавыя рызыкі. У праграме майстар-класы ад навукоўцаў Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны і паспяховых кіраўнікоў спартыўных устаноў. Нами было принято такое решение собрать уже достигших определенного результата молодых людей, которые уже работают довольно-таки долго в отрасли, и подготовить из них хороших руководителей. На выходе мы должны понимать, что люди, которые пройдут этот данный курс, это потенциальные руководители нашей отрасли. Вынікі першага сезона праекта падвядуць у верасні. І да навінаў кампаній. Любімыя вафлі дзяцей і 25 тысяч рублёў. Здавалася б, што паміж імі агульнага? Адказ просты – крама «Санта». Мама дваіх дзяцей Юлія Харытоненка з Рагачова купіла хрумсткі ласунак для сваёй сям'і і выйграла буйны грашовы прыз у рэкламнай гульні ад «Санта». Цяпер уся сям'я можа адправіцца ў падарожжа мары. Давайте пазнаёмімся бліжэй з гэтай шчаслівіцай. Цветы вы точно получили и 25 тысяч рублей. Ура! Здравствуйте, меня зовут Юлия, я из города Рогачева. У меня есть муж, двое детей. Работаю я специалистом по социальной работе, помогаю людям. Когда мне позвонили, я была на работе, я не поверила. Пару раз у меня в жизни такие были эмоции. 25 тысяч рублей! Ура! Это действительно так или нет? Позвонила мужу. Была радость огромная. Наконец-то и нам повезло. Деньги думаем потратить на путешествие всей семьей. Вот они, те самые вафли, которые стали для вас победными. Всем покупателям везения, победы. Вкусный выбор. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Ветке семейная ссора едва не завершилась трагедией. Во время конфликта с супругой нетрезвый мужчина схватил пистолет. Дома в этот момент, кроме взрослых, находились двое несовершеннолетних. Женщина обратилась в милицию. Следственно-оперативная группа, незамедлительно прибывшая на место, обезвредила мужчину и изъяла у него оружие. Дебошира задержали. В ходе инцидента никто не пострадал. Согласно заключению эксперта, оружие изготовлено заводским способом, является пневматическим газобаллонным пистолетом, предназначенным и пригодным для стрельбы с использованием сферических пуль. В отношении мужчины возбуждено уголовное дело. В Беларуси запустили сервис для проверки аккаунтов. За первый квартал текущего года удельный вес преступлений, совершаемых с использованием информационно-коммуникационных технологий, в общей преступности составил 35%. В структуре киберпреступлений по-прежнему в абсолютном большинстве, а это более 90%, преобладают преступления против собственности, совершаемые с использованием фейковых аккаунтов в соцсетях и мессенджерах. По инициативе и при поддержке Следственного комитета Республики Беларусь заработал ресурс «Проверь Бел», содержащий в себе сведения об аккаунтах в социальных сетях и мессенджерах, владельцы которого причастны к преступной мошеннической деятельности по имеющейся информации правоохранительных органов. База обновляется на постоянной основе. Теперь любой пользователь, прежде чем приступить к общению посредством сети интернет и совершить покупку товара, получить услугу, реализовать инвестирование средств, либо осуществить иное взаимодействие с аккаунтом в социальной сети или мессенджере, сможет проверить его и выяснить, является ли такой аккаунт мошенническим. Для этого достаточно ввести имя аккаунта или ссылку на него в специальную форму на ресурсе «Проверь Бел». В случае наличия информации о причастности к преступной деятельности, ресурс выдаст предупреждение об угрозе и даст рекомендации по дальнейшему алгоритму действий. Необходимо также отметить, что отсутствие сведений о причастности аккаунта к мошеннической деятельности не является гарантией безопасности, а лишь означает, что ранее данный аккаунт не попадал в поле зрения правоохранительных органов. Чтобы не стать жертвой мошенничества, необходимо проявлять бдительность, взвешенно подходить к принятию решений при общении с ранее незнакомыми владельцами аккаунтов в соцсетях и мессенджерах, а также соблюдать изложенные на ресурсе «Проверь Бел» рекомендации. В Кармянском районе огонь охватил жилой дом. Пожар зарегистрирован в деревне Александровка по улице Строительной. В результате пожара повреждены кровля, потолочное перекрытие, имущество в доме. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Замените ветхую электропроводку, не используйте неисправные электроприборы и не перегружайте электросеть. В случае пожара звоните по номеру 112. Между тем, в Добруше по улице Красноармейской горел гараж. В результате пожара повреждены потолочное перекрытие и имущество внутри строения. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Гомельские волейбольные команды порадовали болельщиков своими успехами. «Надежда» в финальном противостоянии одержала верх над «РГУОР-2010» и завоевала золото чемпионата страны среди женских команд первой лиги. Тем временем «Газовик Гомель» победил «Атлант» в заключительном туре. К слову, наши волейболисты прошли сезон без единого поражения и в итоге завоевали золото среди мужских команд первой лиги. Завершились очередные матчи детско-юношеского первенства по футболу. Команды Гомеля провели 3 поединка. Лишь в одном из них зелено-белые праздновали успех. В возрасте Ю-14 одержана разгромная победа со счетом 4-0 над сверстниками из ГДЮС-6. Отличились Пырх, Хомченко и дважды Егоров. В других матчах зафиксирована ничья и поражение. В Гомеле завершились Олимпийские дни молодежи по баскетболу среди девушек 2009-2010 годов рождения и моложе. По итогам соревнований победителем стала команда областного центра. Серебро у Речицы замкнул тройку призеров Светлогорск. Спортсмены, учащиеся ГОЦОР единоборств, завоевали 6 наград на открытом турнире по боксу, посвященному 40-й годовщине аварии на Чернобыльской АЭС. В копилке гомельчан 2 золота и 4 бронзы. На высшую ступень пьедестала поднимались Кирилл Борисенко и Максим Колесников. На третьем месте в своих весовых категориях расположились Никита Кузьминок, Даниил Хвостинок, Георгий Усхопов и Владислав Борисенко.